Anda sedang batuk dan bersin. Tahukah Anda bahwa batuk saat ini dapat menimbulkan ribuan hingga ratusan kuman di udara? Anda saat ini dapat mencegahnya dengan melaksanakan etika batuk yang benar berikut ini. Pertama, gunakan masker agar kuman tidak menyebar. Kedua, tutup mulut dan hidung. Ketiga, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Eits, jangan lupa buang sampahnya di tempat sampah. Setelah itu, cuci tangan menggunakan air mengalir dan jangan lupa pakai sabun ya. Kami dari kelompok 1 Komunikasi Kesehatan 267, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Hei, saut-sautan! Jangan lupa buang sampahnya di tempat sampah. Iya, ada orang. Kamu yang nyebutnya aku ntar kan tinggal mencet nih gitu. Ya makanya. Ya, berapa?